In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Obedient Saint Pio of Pietrelcina, you love the sick more than yourself because you were able to see Jesus in them. You performed many miracles by healing patients in the name of Jesus and thereby giving them peace of mind. We beg you to pray for us so that sick patients, through the intercession of Mary, can be healed and their bodies restored, so that they may benefit from the Holy Spirit and therefore thank and praise God forever. Amen. Efficacious Novena to the Sacred Heart of Jesus. O my Jesus, you have said, truly I say to you, ask and it will be given you, seek and you will find, knock and it will be opened to you. Behold, I knock, I seek and ask for the grace of our Father who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now at the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Sacred Heart of Jesus. I place all my trust in you. O my Jesus, you have said, truly I say to you, if you ask anything of the Father in my name, he will give it to you. Behold, in your name I ask the Father for the grace of our Father who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now at the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Sacred Heart of Jesus. I place all my trust in you. O my Jesus, you have said, truly I say to you, heaven and earth will pass away, but my words will not pass away. Encouraged by your infallible words, I now ask for the grace of our Father who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now at the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Sacred Heart of Jesus. I place all my trust in you. O Sacred Heart of Jesus, for whom it is impossible not to have compassion on the afflicted, have pity on us poor sinners, and grant us the grace which we ask of you, through the sorrowful and immaculate heart of Mary, your tender mother, and ours too. Hail, Holy Queen, Mother of Mercy, hail our life, our sweetness, and our hope. To you do we cry, poor banished children of Eve. To you do we send up our sighs, mourning and weeping in this valley of tears. Turn then, most gracious Advocate, your eyes of mercy towards us, and after this our exile, show unto us the blessed fruit of your womb, Jesus. O clement, O loving, O sweet Virgin Mary, Saint Joseph, foster father of Jesus, pray for us. Prayer through the intercession of Saint Pio of Pietrelcina. Dear God, you generously blessed your servant Saint Pio of Pietrelcina
with the gifts of the Spirit. You marked his body with the 5 wounds of Christ crucified as a powerful witness to the saving passion and death of your Son. Endowed with the gift of discernment, Saint Pio labored endlessly in the confessional for the salvation of souls. With reverence and intense devotion in the celebration of the Mass, he invited countless men and women to a greater union with Jesus Christ in the sacrament of the Holy Eucharist. Through the intercession of Saint Pio of Pietrelcina, I confidently beseech you to grant me the grace of. State your petition. Amen. Let us pray. O God, you gave Saint Pio of Pietrelcina, Capuchin priest, the great privilege of participating in a unique way in the passion of your Son. Grant me through his intercession the grace of. Which I ardently desire, and above all, grant me the grace of living in conformity with the death of Jesus, to arrive at the glory of the resurrection. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Prayer of Saint John Paul II to Saint Pio. Teach us also, we pray, humility of heart, so that we may be among the humble to whom the Father in the Gospel promised to reveal the mysteries of his kingdom. Obtain for us the eyes of faith that will help us recognize in the poor and suffering the very face of Jesus. Support us in our hours of trouble and trial, and should we fall, let us experience the joy of the sacrament of forgiveness. Teach us the tender devotion to Mary, Mother of Jesus and our Mother. Accompany us on earthly pilgrimage toward the blessed homeland, where we too hope to arrive to contemplate forever the glory of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Litany. Stay with me, Lord, for it is necessary to have you present, so that I do not forget you. You know how easily I abandon you. Stay with me, Lord, because I am weak and I need your strength, that I may not fall so often. Stay with me, Lord, for you are my life, and without you I am without meaning and hope. Stay with me, Lord, for you are my light, and without you I am in darkness. Stay with me, Lord, to show me your will. Stay with me, Lord, so that I can hear your voice and follow you. Stay with me, Lord, for I desire to love you evermore and to be in your company always. Stay with me, Lord, if you wish me to be always faithful to you. Stay with me, Lord, for as poor as my soul is, I wish it to be a place of consolation for you, a dwelling of your love. Stay with me, Lord, for it is getting late, the days are coming to a close, and life is passing. Death, judgment, and eternity are drawing near. It is necessary to renew my strength, so I will not stop along the way, and for that I need you. It is getting late, and death approaches. I fear the darkness, the temptations, the dryness, the cross, and the sorrows. Oh, how I need you, my Jesus, in this night of exile. Stay with me, Lord, because in the darkness of this life, with all its dangers, I need you. Help me to recognize you as your disciples did at the breaking of the bread, so that the Eucharistic communion be the light which disperses the darkness, the power which sustains me, the unique joy of my heart. Stay with me, Jesus, because at the hour of my death I want to one with you, and if not by communion, at least by your grace and love. Stay with me, Jesus. I do not ask for divine consolations, because I do not deserve them, but I only ask for the gift of your presence. Oh yes, I ask this of you.
Stay with me, Lord, for I seek you alone, your love, your grace, your will, your heart, your spirit, because I love you and I ask for no other word, but to love you more and more with a strong and active love. Grant that I may love you with all my heart while on earth, so that I can continue to love you perfectly throughout all eternity, dear Jesus. Amen. May the Lord, through the intercession of Saint Padre Pio, bless us, protect us from all evil, and bring us to everlasting life. Amen. Horatio Imperata, pamibi laban sa bagyo asinibapang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitas mi ang samong mga puso, sa pagpapasalamat huli kan mga ngalasan kan sa imong linalang, huli kan sa imong pangataman sa pagtao mo kan samong mga pangangaipo digdi sa daga, asinuli kan sa imong kadunongan na nagaantabay kan lakaw kan bilog na kinakban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan, day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang, daimi nasabotan asin na utob an sa imong kabutan na atamanon an kinakban, an kapalibutan nagsasakit huli kan sa mong mga salanggibo, asin ngunyan namamatean mina an padusang balik kan sa mong pag-abuso, asin kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kan kinakban, huli kaini naglalawig ang tiginitan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtuga kan bulkan na sinibapang mga natural na kalamidad. Di kaming mabibirikan kundi ika mamumuton na Ama, sa imo kami minahagad nin kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami ang samong mga namumutan, asin mga pagrugaring sa piligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tawo. Antabayan mo kaming magtalubo, na maging mga responsableng para ataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kan kapwang nangangaipo, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. San Judas Tadeo. Ipamibi mo kami. Sangaran ka na Ma, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Ngunyan iyo an ikapitong simana, ngunyan iyo Biyernes sa ikapitong simana pakapasko, isabay taman po sa Santa Misa ang mga minasunod na intensyon. Pasasalamat for the gift of life of Josel M. Asaytuno. Pasasalamat man ni Josel Asaytuno, Mendez and family sa espesyal na kaagadan for good spiritual, physical health and safety of my family. Dulot ni Rosie B. Asopardo Cantara and family. For healing of salvation, dulot kan Bueno Mangaliyag family. For guidance of the Holy Spirit and to pass the BFP qualifying written exam, dulot ni Charis May C. De Mesa. For successful eye operation, dulot kan Molet family. Sa kapahingaluan kan mga kalag, para sa kalag ni Francisco, dulot kan F and S Velasco. Sa kalag ni Froilan and Eddie, dulot ni Rosie B. Asopardo Cantara and family. Sa kalag ni Jose, dulot ni Neil Pali and family. Para sa kalag ni Emma, dulot kan Calios and Lubendino family. Para kay Cielo, dulot ni Rachel Ann Moran. Para sa kalag ni Arlene, dulot kan Astillero family. Sa kalag ni Oscar, dulot ni Malu and Joseph. Para sa kalag ni Angelica Sara, dulot kan Alpichen family. Sa kalag ni George, dulot kan Galvez family. Para kay Cecilia and Orlando, dulot kan Bueno Mangaliyag family. Para sa first death anniversary ni Amador, dulot kan Medranos family.
Sa kalag ni Dominador, dulot kan Lauta family. Para sa gabos na kalag, dulot kan Abion family. Para sa kalag ni Lino and Milagros, dulot ni Mila Rodriguez. Para sa kalag ni Elizabeth and Jaime, dulot ni Almira and Christopher Ayo.
Banwaan ning Diyos, matindog na po ang gabos sa pagpuon kad Santa Misa. Sa ngaran kanama kanaki asin kan Espiritu Santo, Amen. ang pagkamuot kan Dios Ama, ang biyaya ni Kristong kagurangnan, ang balaog kan Espiritu Santo mapa sa indogabos. Asin sa imong espiritu. Ako untan sa tuyang mga kasalan, tanganing magikitang maninigo sa pagdolot kan misa. Nagkukumpisan ako sa Dios na makakamahan asin sa indo mga tugang, nagkasala ako nin makuri sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadya ako kay Santa Maria, danay na Birhen, sa gabos na Angeles, asin Santos, asin sa indo mga tugang, na ako'y pamibi sa kagurangnan tang Diyos. Mahirak manlugod sa tuwan Diyos na makakamahan, pakapatawada, ano sa tong kasalan, darhon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Amen. Kagurangnan, maheraka, kagurangnan, maheraka, Kristo, maheraka, Kristo, maheraka, kagurangnan, maheraka, kagurangnan, maheraka. O Diyos na nagbukas para sa mo kan tata, kan panahon na daing kasagkoran, huli kan pagmuraway kan sa imong Kristo, asin pagliwanag kan Espiritu Santo na mimibi kami warasan na sa pakihiras sa dakulang atang, pagtalubo kami sa samong kaimbudan, asin magkusog sa pagtubod. Huli ki Kristo na samong kagurangnan. Amen. Liturgia kan tataramon. Himateon niyato an enot na babasahon. Ginuno sa mga gibo kan mga apostoles. Pakalihis ni nagkapirang aldaw, anhading si Agripa asin si Bernice, nag-abot sa Cesarea sa pagtaong galang kay Festo. Nagkapirang aldaw sinda duman. Inusip ni Festo sa hadi ang kaso ni Pablo. Sarong lalaking nabibilanggo, iwinalat sa kudigdi ni Felix. Pagduman ko sa Jerusalem, isinumbong siya sa ko kan mga puonin kapadian, asin kamagurangan nin mga Hudiyo. Hinagad na padusahan siya. Sabi ko sa inda, na ang mga Romano dayang ugali na magpadusa sa kiisay man, inot, an isinumbong dapat hampangon ang mga nagsumbong. Nag-iriba sinda sa kudigdi sa Cesarea, asin tulos man sana, kan masunod na aldaw, nagtukaw ako sa tribunal asin ipinaapod ang taong ini. Kan kahampang na ang mga nagsumbong, daiman sindanin ikinasumbong na krimen siring sa mga pinaghuna ko. Pinag-iiriwala ninda mga bagay dapit sa sendang relihiyon,
asin urog ng gayo dapit sa sarong taong gadana, na ang ngaran Jesus. Alagad, sabi ni Pablo, buhay. Ninhuli tadai ko aram kung paano ang paghukom kan mga bagay na siring kaini. Hinapot ko siya kung buot niyang magpa-Jerusalem, asin duman huhukuman. Alagad hinagad ni Pablo na ang sa iyang kaso iitaas sa emperador. Kaya ako nagbuot na ibalik siya sa bilangguan. Sagkod na ikapadara ko siya kay Cesar. An tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Pinagmugtak nin kagurangnan ang sayang trono sa kalangitan. Pinamugtak nin kagurangnan an sa iyang trono sa kalangitan. Kalag ko mag-umaw ka sa kagurangnan, bilog kong pagkatao umawon ang sa iyang ngaran. Kalag ko mag-umaw ka sa kagurangnan, hari paglingawi ang gabos niyang karahayan. Pinamugtak nin kagurangnan an sa iyang trono sa kalangitan. Kung gurano kahalangkaw ang langit sa daga, siring kaiyan ang pagkahirak niya sa mga natatakot sa iya. Kung gurano kaharayo ang sirangan sa sulnupan, siring man irarayo niya sa to ang satuyang kasalan. Pinamugtak nin kagurangnan an sa iyang trono sa kalangitan. Pinatindog nin kagurangnan ang sayang trono sa kalangitan, ang gabos sakop kan sa iyang kahadian. Umawa ang kagurangnan, kamo gabos na kaanghelisan, kamong mga mapangyari na naguutob kan sa iyang kabutan. Pinamugtak nin kagurangnan an sa iyang trono sa kalangitan. Ipagrokyaw po niya to ang Santo Ebanghelyo. Hallelujah. Hallelujah. Ang buhay asin katotohanan. Hallelujah. Ang gagurangnan mapa sa Indo. Asin sa imong espiritu. Mabasahon ginuno sa Ebanghelyo sinurat ni San Juan. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Hinapot ni Jesus si Simon Pedro, Simon, aki ni Juan, namumutan mo ako orog kan pagkamuot ninda sako? Simbag ni Pedro, opo kagurangnan. Aram mo na namumutan ta ka. Si Jesus nagsabi, pasabsabah ang sakong mga kordero. Giraray hinapot kan kagurangnan, Simon aki ni Juan, namumutan mo ako? Simbag, opo kagurangnan, aram mo na namumutan ta ka. Si Jesus nagsabi sa iya, atamana an sakuyang mga karnero. Ikatulong paghapot, Simon aki ni Juan, namumutan mo ako? Ikinamundo ni Pedro na siya hinapot na makatulo, kung baga namumutan niya siya. Kaya nagsimbag, kagurangnan aram mo ang gabos. Aram mo na ako namumuot sa imo. Si Jesus nagsabi, pasabsaba ang sakuyang mga karnero. Totoong sinasabi ko sa Indo, kanika aki pa nagsadiri kang maghagkos, asin maglakaw kung sain ang gusto mo, alagad kung ikagurang na, uunaton mo ang sa imo mga kamot, iba na ang maghahagkos sa imo, asin dadarahon ka sa habo mong padumanan. Sa mga tataramo na ini, ipinasabot sa iya ang kagadanan, nahuli ka iyan, siya mag-oomaw sa Diyos. Dangan isinugpon, sumunod ka sako. Ang maray na bareta kan sa tong kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Sa istorya po kan binasa tang Ebanghelyo, prominente ang persona ni
Simon. Ini po si Simon, kang nagisang apostol kan kagurangnan, tinawan siya nin gari alias, nin saro pang pangaran, ani tinawang pangaran sa iya kan kagurangnan, Cephas sa tataramo na Hebreo. Ang translation po kaan sa Latin, Petrus, nanbut sabihon, rock o gapo. Inapod kan kagurangnan si Simon na gapo, ninulita sa saiyang paghiling, asin pagtubod, si Pedro sarong maray na pundasyon kan sa iyang simbahan sa daga. Iyon ni ang saro sa dakulaon na misyon asin pangapudan ni Kristo ki Simon Pedro na maging leader, maging pundasyon kan itinugdas na simbahan ni Kristo sa ibabaw kan kinaban. Mga tugang, kung babalikan ta po sa mga nangyari, especially after kang Misteryo Pascual kan kagurangnan, kan si Jesus nagsakit, asin nagkadanduman sa krus. Grabe so namamati kan mga apostol, kang nangyari ang gabos na ito. Grabe so kapurisawan ninda, so iba sa inda nagkatarakot, so iba sa inda dahil masabutan na kamunduan ang namamati, ninulikan pagkagadan kan sa indang kagurangnan. So iba man sa inda, lalong-lalo na si Pedro, siguro na konsensya, ninulita aram tabaga na siya nagkaigwanin atraso, kan pinagnigaran niya ang sa iyang kagurangnan habang inipinapasakitan. Kaya mga tugang baga, kung mababasa ta sa banal na kasuratan, lalong-lalo na itong mga post-resurrection stories, every time magpahiling si Kristo sa iyang mga apostol, ang pirmi niyang enot na pigtataram, mapasainduan katuninongan, ninulita aram ni Kristo, na pano nin kapurisawan, suisip asin buot kan sa iyang mga apostol. Kaya pirmi niyang pigtataram ang mga tataramon, mapasainduan katuninongan. Asin digdi sa binasang Ebanghelyo, pakasabi kan kagurangnan, na mapasainduan katuninongan, buminirik sa ki Pedro, asin hinapot niya. Mga tugang, si Pedro aramta igwang atraso, ninulit sa isa sa iyang pagnigar kay Jesus. Alagad kang nagsabatan giraresin ng duwa, dahil man siya dinagitan. Dahil man siya nanggan siningil sa mga ginimon niyang sala. Ang sinabi sa ni Kristo, Peter, do you love me? Pedro, namumutan mo ako. Alagad mga tugang, nadangog tabo po sa binasa, 3 beses hinapot kan kagurangnan si Simon Pedro, kung baga namumuot siya sa iya. Pedro, namumutan mo ako. Opo, kagurangnan. Asin sabi ni Jesus, atamana ang sakuyang mga karnero. 3 beses hinapot si Pedro. Mga tugang, siguro nagwa-wonder kita ano ang kahulugan kung 3 beses inulit-ulit ni Kristo sa paghapot ki Pedro. Well, an enot na rason, very obvious. Gusto niya gayon na makabawi si Pedro duman sa triple betrayal na ginimo sa iya ni Pedro. In other words, Jesus has given Peter the opportunity to redeem himself. Ninulit, igwa siyang pagkukulang, igwa siyang atraso. Kaya tinauman niya ng oportunidad na makabawi man lang. Asin ani kadua mga tugang na rason, kung natatapa ulit-ulit sa hinapot, gustong ipamati ni Kristo kay Pedro kung gurano kadakula itong misyon na gusto niyang itao kay Pedro, ang pangataman kan sa iyang simbahan. Ninulit na si Pedro, pinili niya minsan nga ni igwang pagkukulang, alagad pinili niya si Pedro na maging pinakaenot na Santo Papa, pinakaenot na leader kan simbahan
na itinugdas ni Kristo. Namumutag ko mga tugang, kang pinili ni Jesus si Pedro na maging leader, dahil niya si Pedro inubligar na mag-submit ki magayon na resume. Dahil niya hinapot si Pedro kung may tinapusan na halangkaw sa pag-adal. Dahil niya hinapot si Pedro kung ano ang mga abilidad niya. Sarusan ang hapot kan kagurangnan ki Pedro, Peter, do you love me? Namumutan mo ako. Mga tugang, inipong hapot kan sa tuyang kagurangnan, this illustrates to us that the most important requisite of leadership is love. First and foremost. Iyo po yung pinaka-importanting kaipuhan tanganing magkaigwa nin maray na leader, ang pagkamuot. Takunan sa roda apong leader, igwang tunay na pagkamuot sa iyang trabaho, sa mga tao na nasasangkuban niya, iyan na piga-apuntang good governance, masurunod na sana iyan, bako iyan imposible, kung may tunay na pagkamuot talaga ang leader para sa iyang banwaan. Mga tugang, sabi ninda, the best science or the greatest science in the world, in heaven and on earth, is love. Iyon na po yung pinakadakulang science. Nata, ninulita ang pagkamuot, iyo ang pinakadakula na kalidad na dapat igwa ang sarong leader, tanganing magibo niya talaga ang sa iyang misyon. Namumutag ko mga tugang, good leadership does not depend so much on academic degrees and expertise, but on love. Iyo po yung pinakadakula, as in pinaka-importanting kalidad kan sarong tunay na leader. Sa pagpadagos sa po kan Santa Misa, iyon ang hagadon tang pabor sa satong kagurangnan. Nalugod tawan kita nin mga leader na may tunay na pagkamuot. Sa ngaran ka nama. Kanaki asin kan Espiritu Santo. Amen. Pray, magpamibi ka mo mga tugang, tanganing ansakwasinan sa indong atang, ako unman kan Diyos na makakamahan. Akoon manlugod kan kagurangnan na natang sa imong mga kamot, para sa kaumawa na sin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simba. Kagurang na namimibi kami kay raking hilinga ang mga atang kan sa imong banwaan, asin tanganing ang mga inako makabalik sa imo, ang paghiling kan Espiritu Santo, maglinig kan sa mong mga kaisipan, uli ki Kristo na sa mong kagurangnan, Amen. an kagurangnan mapa sa indo. Asin sa imong espiritu, Iitaas ang mga puso. initas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan na sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, nadanay asin minsan sa en, magpasalamat kami sa imo, kagurangnan banal na Ama, Diyos na makakamahan asin dahil kasagkoran, huli ki Kristong kagurangnan, pagkabuhay niya liwat, nagpahiling siya nahayag sa gabos niyang mga disipulos, asin mantang sinda nagmamasid, iinitaas siya sa langit. Tanganing gibuhon kaming makahiras sa iyang pagkadiyos. Kaya sa labilabing kaugmahan kan Paskwa, nag-uugmaan gabo sa bilog na kinaban,
pati nga ni ang mga langit no na bertudes, ang mga angheles nagaawit kan himno kan sa imong kamurawayan. Banal, banal, banal ang kagurangnan. Diyos nin mga hukbo, ang langit asin daga, panokan sa imong kamurawayan, usana sa kaitaasan. Paladan ang minadigdi sa ngaran kan kagurangnan, usana sa kaitaasan. Kagurangnan ni kanang gan-an banal, murabod din gabos na kabanalan, kaya ining mga atang namimibi kami pabanala, kan ambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo maging hawak, asin dugo kan sa mong kagurangnan na si Hesu Kristo. Siya na sa rugaring nabuot, nagpaubaya sa pasyon, nagkuanin tinapay, pagpasalamat, binaak ini, itinao sa iyang mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos magkakan ka ini, tainian sa kuyang hawak na idodolot para sa Indo. Siringman, pakapamanggi, pagkuan niya manin kalis, giraray pagpasalamat sa imo, itinao sa iyang mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos mag-inom ka ini, tainian kalis kan sa kuyang dugo, kan bagwa sindanay natipan, napapabuloson para sa Indo para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini paggibuhon nindo sa pagrumdom sako. Misteryo kan pagtubod. An pagkagadan mo kagurangnan, ipinapamareta niya mo. An pagkabuhay mo liwat, ipinapahayag, sagod na ika magdatong. Kaya kami na nagroromdom kan sa iyang pagkagadan, pagkabuhay liwat, nagdodolot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay, kalis nin kaligtasan, nagpapasalamat at pinapagkanigo mo na mag-atubang asin maglingkod sa imo. Kami na nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, nakikimaherak na magkasararo lugod, huli kan Espiritu Santo. Ginumduma kagurangnan ang simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot, kaiba kan samong Santo Padre na si Francisco, kan samong obispo si Joel, asin kan gabos na mga padi. Siring man ginumduma sa imong pagkaherak, ang samuyang mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin ang gabos na mga gadan, dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong dalawgon. Kahiraki kami gabos, namimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Maria, Birhen na ina kan Diyos, kan mga banal na apostoles, asin gabos na santos, nakadtupa nakapagayagaya sa imo, magkanigong maging kahiras, kan buhay na daing kasagkoran, mag-omaw, magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Hesu Kristo. Huli sa iya, sa kaibanya, asin kan Espiritu Santo, yaon sa imo Diyos na makakamhan, ang gabos na kaumawan, asin kamurawayan, sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Gabos kita mapamibi, kan Ama niyamo. Ama niyamo na yaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadean mo, mangyari ang buot mo sa daga, ninsiring sa langit. Ang samong kakanon sa araw-aldaw, itaw mo sa muya unyan, asin patawadin mo kami sa samong mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya, asin hare kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninongan, tanganing sa tabang kan sa imong pagkaherak, makalikay kami sa kasalan, mantang kami nagahalat kan pagdatong ni Kristo sa muyang paratubos. Hulita sa imo ang kahadean asinan kapangyarihan, siring man ang kamurawayan sa mga kapanahonan. Yesu Kristong kagurangnan ka na nagsabi sa imo mga apostoles, katuninongan iwinawalat ko sa Indo, katuninongan itinatao ko sa Indo, are paghilingan sa mong kasalan, kundi ang pagtubod kan simbahan.
Papagkaniguan na siya mapatunino nga sin magkaburunyog, susog sa imong kabutan, ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kan kagurangnan danay na mapa sa Indo, Asin sa imong espiritu. magpatinaraohan kita nin katuninongan. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinakban kay raki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinakban kay raki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinakban, tawi kami nin katuninungan. Uyan kordero kan Diyos, uyan nagpapara kan mga kasalan kan kinakban, paladan ang mga inapod sa pamanggi kan kordero. Kagurangnan, bako kung maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana asinan sa kong kalag mauumayan. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamotnin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, ang daing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing ang sa imong dugo maglinig, ang sa imong laman magpakusog, ang sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sa godpaman sa kaibahan mo. Mamibi kita. O Diyos, namimibi kami, itukot mo na kami maliligan asin pabasugon kan sa imo mga misteryo, tanganing ang kaginhawahan kaini na ikinaugay sa mo, magtaonin buhay sa gudpaman, uli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Ang kagurangnan mapa sa Indo. Asin sa imong espiritu. Bendisyonan kamo gabos kan Dios na makakamhan Ama, Aki asin Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang misa, magdanay manlugod kita sa pagkamuot kay Kristo. Salamat sa Diyos.